Nach romham sa ngairdín thú. Nach cuimhin leo ar labhair do na banríon thú. Nach cláirseach ina cheol i gcoill Ros an Mhuilinn thú. Mo léan dóite 's níor pósadh le do ghrá geal thú. 'S tá an sneachta seal is atá an sín dearg le fuil. Ach is a bhfuil mo ghrá bán 's ní fhaca mé in áit ar bith. Óra féachaigí bhur raibh 's cé b'fhearr é ná an t-ócáid sin. Ina phóigín amháin is é an roimh an don óige. Bail ó Dhia oraibh agus 100,000 fáilte romhaibh. Is mise Pól Mhichael Mháire Ghabha as an Aird Thoir i gCarna agus i mbliana is mé Ambasadóir na Gaeltachta don Oíche Chultúir. Ba mhaith liom míle buíochas a ghlacadh le Ealaín na Gaeltachta as ucht an t-onóir seo a thabhairt dhom, mar clann muide atá bródúil as a gcultúr, a ndúchas agus ár dteanga. Bhuel, tá sé chomh maith a'msa ó thaobh tús a chur leis an oíche le amhrán atá an-ghar go mo chroí féin. Is amhrán é a cumadh i nGlinsce, an file Colm Ó Caodháin. Amhrán é a bhíodh m'athair a chasadh agus amhrán é atá, feictear dom, atá an-ghar go mo chroí. Tá, tá an-ghean agam air is dóichí mar go mbíodh m'athair á chasadh ach freisin feictear dom go bhfuil fonn álainn leis. Agus sin é Johnny Seoige. 'Gus a Johnny Seoige téigh mo ghlór 's mé ag tíocht le dóchas faoin do dhéin. Mar is tú an réalt eolais is breáichte lóchrann as mo shúil ag an Teampall Dé. Is tú bláth na hóige is deise glórtha dár leag mo shúil air ó rugadh mé. Gus as ucht a Chríost tabhair dhomsa relief Nó go gcaitear oíche an dul cinn. 'S nach lá arna mháireach sir fuair mé an páipéar 's nach mé a bhí sásta 's mé ag dul 'na tsiúl. Nach ní bhfuair mé freagra ar bith an lá sin ach mo bhean is mo pháiste bheith amuigh faoin drúcht. Tá mo chosa scólta ór is sciúrtha feannta, thuilleadh brí gearrtha ag neart an tsiúil. Gus a Mhister Joyce, tá na workhouse seo lán Is ní ghlacfar ann aon fhear níos mó. 'S nach mór an slua go bhaile Charna an fhad is tá an lánúin seo ag goil thríd. Mar is deis is breáichte í scéim na mná ná na Morning Star nuair a thuislíonn sí. 'S tá na banríona tinn is í ag log na luí 's deir dochtúirí liom go bhfaighidh sí bás. Ach sé'n fios an údair go léir mar a deir siad liomsa. Nuair nach bhfuil sí pósta le Mister Joyce. Beannacht Dé leo. Bhuel, tá an t-ádh orm go bhfuil mo chlann anseo anocht liom. Tá Caitríona anseo, Bríd agus Pádraig. Agus thug muid ar ais, mé ag cuimhniú céard a dhéanfainn anocht le haghaidh an ócáid seo. Faraor an chaoi atá cúrsaí Covid an aimsir seo níl éinne in ann a dhul amach, níl tú in ann a dhul agus ceol a cheiliúradh sa bpobal. Mar sin dúirt mé, nach mbeadh sé go deas a thabhairt ar ais ar leac an teallaigh, an áit a thosaigh sé, an áit a cumadh go leor de na hamhráin, den cheol, seanchas, an áit a bhíodh na Times agus an stáitse a bhíodh ag na créatúirí fadó. Agus an cuimhin leat an oíche fadó, ceann den chuimhne is mó atá i mo chloigeannsa ná bhí stoirm aisteach ann agus bhí, á bhí toirneach is arán chun solais amach ar chuma ar bith agus ní raibh mórán coinnle ann, ní raibh battery sa torch ach oiread so bhí muid, chruinnigh muid uilig amuigh sa seomra suite agus thosaigh muid ag diabhlaíocht agus ag inseacht scéalta agus Ar ndóigh, bhí mise ceart ar na scéalta taibhsí nó go ngabhfainn a chodladh. Bhíodh an buillín thuas nó mar Measaim gur bhí ite Pháraic an uair sin, bhí tú sa dtrá, bhí tú féin agus Deaide, bhí sibh, bhí sibh sa dtrá an aimsir sin agus bhí sibh ag piocadh cuanta mara. Thosaigh Dia an oíche sin. Thosaigh an chraic. Thosaigh an chraic sa mbaile. Sin bealach a bhíodh rudaí ag an am. Bhíodh chuile dhuine ag cur a líne féin leis agus bheadh tú in ann cineáilín, dhá dtosódh duine ar an chéad líne, bhí bhí Deaide iontach uilig ag cumadh, ná raibh? Am go raibh Mamaí féin. Ó bhí, bhí. An bhfuil agat i gcónaí? Thug sí dua mar dhea. Sin é. Lúibíní a bhí muid a chasadh. Bhí muid ag casadh lúibíní Agus sin chuir tú ag goil leis ansin nuair a nuair a d'fhoghlaim nuair a chuir tú le chéile. Sin Ach é. ba lúibíní a bhí an oíche sin ann, bhí muid cineál ag magadh faoi chéile. Diabhlaíocht, sea, magadh, dearg-mhagadh. Mar Sin é a bhí ann, tá tusa chéad tuair, gur fuair tú gortú nach bhfuair? Bhuel, bhí mo mhéir, gortaíodh mo mhéir agus chuaigh mé ag an dochtúir 's bhain sé biorán aníos as. Sin é an fáth. So thosaigh siad ormsa. Ach cuireadh cuireadh amhrán le chéile an oíche sin, cuireadh an t-amhrán Na Cuanta Mara le chéile. Chas mé féin agus Josie, bhí muid thíos i bPléaráca, Chonamara, bhí ceiliúradh acu san áit a tháinig na bannaí ceoil uilig as Conamara, cuireadh ar stáitse thíos i bPléaráca Chonamara anois, na créatúir, agus bhí siad iontach le an cultúr is chuile shórt. Agus chas mé féin is Josie Cuanta Mara. B'fhéidir go gcasfadh muid trí véarsa beag dhó, just go bhfeicfidh sibh, beidh blas ó díbhse sa mbaile. Cén chaoi a raibh, céard a chuir muid le chéile an oíche sin? Alright. Cé muid ag foghlaim? Ó d'fhága mé an baile tráthnóna lá cheana Is chuaigh mé chun cladaigh is mé sásta liom féin Bhí buicéad mór geal a'm is ghoill sé faoi m'fhasc Is bhí straidhp chomh fada is bhí barr a chomh géar Anois tá muid sa gcladach ag cartadh, ag cuartú cuanta mara anois tá mé fhéin. Ní raibh mé i bhfad ag faire nuair a chonaic mé an Brat Dearg, ó rinne mé dive air is bháigh sé mo mhéin. Go bhfeicfeá fear seinne le cóta mór fada. Ba ghearr le fear sneachta mar bhí fuacht air fhéin. Bhí treabhsar mór glas air is bhí sé chomh fairsing, bhí Wellingtons dearg air suas go dtí an bhléin. Ach níor chas mé sin le fada. Bhí níor chas mé sin le fada. Ach tá sé go deas dhul agus é a thabhairt ar ais mar sin. Is iontach an píosa. Is ní raibh ann ach píosa diabhlaíocht. Sin é agus Bhí Deaide go maith maidir le ag cumadh. Bhí sé go maith ag cumadh. Ní hé amháin gur amhránaí ar an sean-nós a bhí ann is go raibh sé iontach ar an mbosca ceoil go ndéana Dia trócaire air ach bhí sé iontach freisin ag cumadh na n-amhrán agus sé fán sin cúpla bliain ó shin go bhfóire Dia orainn chuir muid le chéile an éigse Chomórtha Mhaidhcí Mháire Ghabha. Anois níl mé ag rá, ní bheidh sé ann i mbliana ach cuirfidh muid marc air, bíonn sé ar bun chuile bhliain seachtain, seachtain roimh an Oireachtas. Sea, so beidh muid ag cur marc air an tríú lá fichead le cúnamh Dé de Deireadh Fómhair beidh muid ag cur rud eicínt le chéile beo ar líne le haghaidh Éigse Deaid i mbaol is is bhíodh sé ag dul thart sa mbaile freisin 's bhíodh sé ag déanamh go leor suantraí ag an am agus Mama agus Bhí mé ag cur fear beag Phól, bhí mé ag cur a chodladh ansin lá cheana agus bhí sé sa gcarr in éineacht liom agus bhí sé, bhí sé ag troid an chodladh an-an-mhór ach thosaigh mé ag casadh an t-amhrán seo. So amhrán is dhuit é seo anocht anois, tá mé ag casadh Bog Braon don Seanduine. Casfaidh mé féin agus Daidí é seo amhrán dhuit. Alright. Bog braon, bog braon, bog braon don seanduine. Bog braon blessing 's a thabhairt don seanduine. Cuir a chodladh, cuir a chodladh, cuir a chodladh an seanduine. Cuir a chodladh 's nigh a chosa bog deoch don seanduine. Feoil úr, feoil úr, feoil úr don seanduine. Feoil úr is braon súip 's a thabhairt don seanduine. Cuir a chodladh, cuir a chodladh, cuir a chodladh an seanduine. Cuir a chodladh 's nigh a chosa bog deoch don seanduine. Ubh chirce, ubh chirce, ubh chirce don seanduine. Ubh chirce 's ruainnín ime 's é thabhairt don seanduine. Cuir a chodladh, cuir a chodladh, cuir a chodladh an seanduine. Cuir a chodladh 's nigh a chosa bog deoch don seanduine. Speisialta amhráinín beag é sin. Bhí leath buide teach Pádraig. Ní raibh mé sraith na fós ar chor ar bith. Ós caint ar suantraí anois ea, bhíodh nuair mise mo leaidín beag agus tá thart ar 2 bhliain nó mar sin, bhí mé in ann siúl ar chuma ar bith agus cuimhin liom tabhairt liom mo bhuidéal agus ag dul amach as an leaba agus ag dul suas sa seomra agus suas ag an mbean seo a bhínn ag dul suas ag Bríd. Is b'fhéidir Bríd bhocht théis a bheith amuigh an oíche roimhe agus níor ghlas sí an doras ariamh orm. Níor ghlas orm. Ach thiúrfadh sí isteach sa leaba mé agus ghabhadh sí go mo bhogadh go mo chur a chodladh agus bhíodh sí ag ól fhíon dhom. Agus d'fhoghlaim mé, caithfidh mé a rá, gur fhoghlaim mé an t-uafás uilig as ag éisteacht leat. Agus is smaoineamh álainn é agus smaoineamh atá a bheas liom go brách. Sea, mar bhínn ag cleachtadh le dhul ag an Oireachtas agus chéad rud eile, ní bhínn i bhfad chor ar bith, bhíodh, sheasfainn ar an ngréasaí, chéad rud eile, d'éireoinn in ach ní raibh san beo ná borradh cé bheadh ann agus chéad rud eile suas le síoda ní bheadh slip agat, slip síoda agus an buidéal ann le habair go mbeadh aníos arís. Ach gheobhaidh é sin air, ach gheobhaidh i mo ghuail thú agus thit do chodladh i gcónaí i mo ghuail. Tá peictiúirí a'm agus tú i mo ghuail a'm agus tú i do chodladh. Cheapfainn cinnte anois gur dóigh gur sean-nós rud ar bith. Bhí tú ag inse dhom freisin faoi Mháire Ghabha fadó agus go mbítheá, Mamó, go mbítheá síos sa leaba léi. Ná chaith mé 8 mbliana colainne le Naine nuair is é nuair a cailleadh Bríd a' Ghabha go ndéana Dia grásta uirthi, tháinig sí anoir an oíche seo, bhí Mary Ann ró-shean, ní raibh mé ró-shean ach bhí Mary Ann tosaithe ag dul amach. Sorry Mary Ann. Agus chéad rud eile, is éard a tharla ansin ná piocadh mise, mar dhea, bhí mé ag an oileán thart ar 10 mbliana ag an am agus chaith mé is dóigh, ó, cúpla bliain maith colainne le Naine. Bhíodh píopa ansin aici chuile oíche agus bhíodh uisce aici. Agus ansin uair a chloig paidreachaí. Is le na paidreacha ansin, chaithfeá fanacht do dhúiseacht is bhínnse i mo chodladh, thitfinn i mo chodladh leath bealaigh is dhéanadh sí mar seo liom. Bhfuil tú ag éisteacht? Dhéanadh sí mar seo liom. Ná ní raibh an seo is am ach choinnigh mé na hamhráin i m'intinn ach faraor níor choinnigh mé na paidreacha. Bhfuil 's a'd ach tá siad sa teach, tá siad scríobhta anois arís na seanphaidreacha. Tá go deas iad, tá cúpla ceann, ní cúpla ceann ag Daid anois, ach deir D'fhoghlaim muid Paidir na dTaibhsí agus iad sin sé go deas iad a choinneáil freisin. Tá siad ag Mary Ann, tá siad sí Mary Ann is mó tá Paidir na dTaibhsí aici. Tá Mary Ann an-naofa ar ndóigh is ea. Tá, tá. Tá Mary Ann sé go deo naofa ar ndóigh. Ach b'fhéidir go go dtriail le véarsa d'amhrán againn. Bhuel mar go mbíodh an píopa aici agus san oíche bhí sí go mba phlúchadh leis an créatúr ach ní raibh aon complaint ariamh a'm, ní chaithfidh mé a rá. Iarrfaidh mé cúpla véarsa go Píopa Enda Mhóir de, ar son Nana. Agus bhí mé fhéin ag deireadh is mé teacht ó cheol nach rinne ceo mo thimpeall 's ní léir dom aon tabhairt Thiúrfainn a lán a bhí blagairt tar ná go bhfíor i gcaolach leis an deatach a bhí as mo chinn 's ag Píopa Enda Mhóir. Agus mo bheannacht leat fhéin síos ó Enda Mhóir, Do mhac a d'fhág a inmhí 'gus luí go réidh do bhó, Mar 's tusa rinne an píopa ba fearr sa tír seo, 'Gus í chaithfear rá an gheimhreadh go ndéanfaidh mé do spórt. Agus siúd í bhean a líonadh sí agus ní le tine le móin ach chuir sí naomh síos agus píosa den duilleog. Cailleach ina tír agus chruinnidís na timpeall agus gheofadar le coileach go píopa Enda Mhóir. Agus ag goil go Inis Ní dhom léir lá caorach agus bó. Maidin gharbh gheimhridh 's í gaoth fuarach go leor. An gcuirfidh tú ní loinge dhom nár sheas a lán go Clíodhna 'gus ba ráite gall an t-iasc a rinne píopa Enda Mhóir. Agus bhí mé lámh ar aonach chuilge fríd is mé ag ól, Bhí comhluadar deas im thimpeall is riar mhaith ceoil, Bhí beirt isteach as Maínis ann 's an stiallmhóin acu líonta, Séard a déarfainn tseanbhean aosta arb in é Píopa Enda Mhóir. Cuimhin liom sa bliain sin, tá mé ag ceapadh go raibh sí goite thrí sé cinn nó seacht gcinn de phíopaí. Bímse deabhal céard a bhí sí ina leob. Bhí sí dón túineasta. A chuilce, níl 's a'm cén fáth, bheadh lá go trí air é nó? Tá's a'm go mbínnse ag cur ag glanadh phíopa aici an-mhinic agus tá's a'm bhínn ag fáil biornaí le an píopa a ghlanadh. Ach níl an pian nach dheamhan í, nach mbeadh an pian lúbtha aici is ní mhairfeadh sé nóiméad. Séard a rinne mé, deireadh mé na spócaí as bicycle. Agus thug mé, thug mé isteach eolach spócaí aici. Tá mise ag rá leat, ní raibh an tinneas, tá mé ag ceapadh go b'in a rinne write-off mar a déarfadh an Béarla do na píopaí. Bhí an diabhal ar an cairt na bpíopa agus bhí is dóigh muid go chaithfinn íochtar nó rud éicint, bhí neck eicínt aici. Go las ansin a chuile thóg nóiméad. Bhí. Bhíodar iontach le haghaidh comhairle dó, bhí sí iontach mar a ghabhann créatúr le haghaidh comhairle dtaobh amhráin agus. D'fhoghlaim sí mo chuid amhráin uilig uathu. Agus Deaid, an créatúr obair. Agus Deaid. Agus nuair a bheifeá ag foghlaim gan aon amhrán acu agus nuair a bheadh Dara Bán isteach san ní chaith an time ag an teach acu agus gan air iad ag casadh amhrán agus bheirfeadh an t-amhrán, deireann daoine ó phiocfaidh mé an t-amhrán seo ach an uair sin dóigh go phiocfadh an t-amhrán thú mar bhí tú ag éisteacht leob so bhí tú ag piocadh suas a ndonas dhuit féin. Ach tá's a'm uair amháin go raibh, bhí mise, bhí, bhí un amháin, bhí an-mheas ariamh a'm ar an amhrán, feicim gur rud eicínt an-domhain agus draíochtúil fúthu, a bhí uaigneas suas a chaointe. agus bhí áilleacht ann agus rug sí ar mo chluais is tá's a'm nach raibh mé ach thart ar b'fhéidir níos am ní raibh mé an 10 mbliana cheapfainn agus bhí go leor agam ach scríobh mé síos cúpla focal ó ó Daid about it. Chuaigh mé suas sa seomra agus ó ba Daid bhí dóigh go raibh uair a chloig caite a'm. Á stop é. Cuimhin leat é? Cuimhin liom é. Agus ní raibh sí ag teacht liom. Bhí mé ag triail ar ndóigh bhímse Bhí mé ag cuimhniú ar Daid is ag casadh is mé ag iarraidh bheith ag déanamh na hamhráin di, bhí Daid ag cur an beannacht Dé leis. Agus á ní raibh sé ag teacht liom chor ar bith. Tháinig mé síos ag iarraidh dul in uisce. Bhí sé thíos sa gcisteanach 's bhí sé deorach ag gáirí. Ach deir sé, cé atá ort, a mé féin? Deir sé, tá mé ag gáirí, deir sé, ach tá mé bródúil asat. Agus deir sé, cén fáth, a deir mé féin, tá jab agam léi. Á tá, a leainín, a deir sé, ach coinnigh léi. A deir sé, beidh sí a'd lá eicínt. B'fhéidir, a deir sé, fós nach bhfuil tú ag an aois go bhfuil an tuiscint a'd. Ach a deir sé, coinnigh léi, coinnigh á casadh agus tiocfaidh sí leat. Ach ansin as sin chas mé agus chas mé cúpla bliain ina dhiaidh is bhí sé bhí sé féin an-tógtha léi. B'fhéidir go dtréan cúpla véarsa. Sin é, í chas anois chugainn. Go samhna nach gránna an leigheas ort. Do chonradh chaolach láir 's tú 'measc na dtáinte corp. Mar a dteaga tú le fóir arm eastáit bhean a bhí riamh orm gan locht. Ó ní thiocfaidh mé 'na turas go brách anocht. Ó rún nach rún sa ngairdín thú. Nach cuimhin leo óir ar labhair do na banríon thú. Nach cláirseach cheoil i gcoillidh romhas an mhóirín thú. Mo léan dóite 's níor pósadh le do rá geal thú. 'S tá an sneachta seolar is atá an sín dearg le fuil. Ach is a bhfuil mo ghrá bán 's ní fhaca mé in áit ar bith. Óra féachaigí bhur raibh 's cé b'fhearr é ná an t-óchó sin. Aon phóigín amháin is é an roimh an óige. 'S dhá mbeadh an píopa fada cailceam is tobac a bhean. Nach dtarraingeoinn sé amach é gus a chaithfinn é mo shá. 'S nach n-inseoinn sé dhíbhse cé gcónaíonn agus a mhaireann 's mo ghrá. Gile Bríde, gile Mhaidhcín, mo chreach is mo chrá. 'S mo scrúdú nó Mhic Diarmuid Óg. An chéad scoth do na mná buartha agus an Brianach óg. Do bhéal mar an siúcra, mar an leamhnacht 's mar an fíon ar an mbord. 'S do choisín lúfar nach í shiúlfadh go fiar i mbróig. gheal. Óra nach raibh a chómra go saol bíonn deas casta na geal. Ó nár bhfearr liom gan na súile ná thú a fheiceáil ariamh. Beannacht Dé leo. Amen. An grá sí go maith ort. Tá sí domhain. Tá sí domhain, tá na focla, tá siad. Tá sé uaigneach. Tá na hamhráin sin uilig amantaí iarrfaidh duine deir siad abair amhrán agus téann go leor daoine le haghaidh amhrán meidhreach mar tá sé éadrom agus éasca ach nuair a chasas tú amhrán trom agus nuair a chasas tú an groí Tá tú, tá tú isteach. Tá tú isteach ann. Tig na ngríomáil ort féin freisin. Tá tú cuimhneamh ar an té chuaigh romhat. Tá tú cuimhneamh ar Daid a bhíodh ag casadh, tá tú cuimhneamh ar Seáinín Jack, Joe Sheáin Jack, iad seo uilig. Tá tú, tá tú ag seasamh an fhóid, nó tá tú casadh an amhrán mar sin, tá tú ag seasamh an fhóid don dream a tháinig romhainn agus don dream. Tá sé domhain, tá tú, Tá sé domhain, tá sé domhain. Tá tú á choinneáil suas agus is dóigh go b'in an rud faoin Ghaeilge, an cultúr, an sean-nós. Tá tú ag coinneáil na scéal sin, an t-amhrán sin, an cultúr sin. Dhá spreagadh, dhá choinneáil beo, tuigeann tú. Sin cinnte Agus dearfa. is rud, rud speisialta é sin ach tá mé tosaithe ag teacht amach anois arís as. Tá sé go mbeidh a bhain de Cuirfidh mé go bhain de le feadh písín eile. Ach rud beag amháin eile a mhaith liom a lua. Bím, bím ag éisteacht le go leor agus feiceáil go leor sna meáin agus bíonn go leor gasúir óga sa lá atá inniu ann a bhíonns fáil bulaíocht, go leor bulaíocht ag an scoil agus nuair a bhí muid ag na scoileanna ní raibh an fón póca ann agus fuair muid, mar dháiríre, bhí sé iontach mar ní raibh éinne in ann go ndéanfá botún, ní raibh éinne in ann a thaifead ná pictiúr a tharraingt dhó. Ach tá créatúirí inniu má dhéanadar botún is sé curtha sna meáin. Agus go ghasúirín ar bith a bheadh amuigh ansin tá tada ag cur as daoib. Labhair le Mamaí is Daidí, labhair le Mamó, Daideo, labhair amach agus má tharla rud eicínt, ní tada é, ní fiú labhairt air, dtuigeann tú, amach anseo le cúnamh Dé nuair a bhreathós tú siar, ní tada é, ach labhair amach agus inis go dhuine eicínt é. Ach ar aon chaoi, dóichí, mar gheall ar an gcaoi atá Covid i mbliana, Níl Oireachtas ná tada mar sin ag tarlú agus ar ndóigh dá mbeadh, bheadh an bheirt seo ag iomaitheoireacht in aghaidh a chéile i gCorn Uí Riada agus agus sin an fáth go raibh mé in ann iad a chur suite le chéile anocht le taobh a chéile mar ní rabhadar ag dul i spéir a chéile. Ach tá tá Páraic anois, tá bhí scéilín beag a'dsa freisin a raibh faoi faoi amhrán, an chéad amhrán eile. Tá, bhí tú ag caint ansin ar ball faoi amhrán a d'fheilfeadh thú, agus amhrán nach nach bhfeilfeadh ach Bhí sé ag ormsa freisin amhrán a fhoghlaim nuair a bhí mé níos óige agus d'fhoghlaim mé 2 cheathrú dhó ach ní dheachaigh sé níos faide ná sin mar thosaigh mé ag dul amach agus chaill mé suim ann. Ach d'fhoghlaim mé ansin le gairid arís é agus amhrán grá é agus Mainistir Mainistir na Buaile. Sea, Mainistir na Buaile. Mainistir na Buaile agus So casfaidh mé sin anois. Bhuel, an mbeidh sé in ann ag éisteacht liom anois? Níor chloisfidh tú go minic Ó, tá sé ag éisteacht leat. Tá sé bródúil. Tá. Tá sé bródúil. Dearfa. So déarfaidh mé sin anois. Dá mbeidh. Beidh bit an agad a bhain lein ansin le do thaobh. Michael Fush le cad a chur go chéile. Is a chaith mé seacht seachtainí i Mainistir na Buaile. Mo luí ar mo leaba i ndiaidh mo chodladh ach mo dhúiseacht. Ag súil leat chuile leathuair Go dtabharfainn sagart faoi rún leat. Mar bhí tú go mo mhealladh agus chaill mé mo chliú leat. Chuaigh mo mhuintir go bhaile. lena róba ag cur mo chóndra dhá déanamh. 'S chuaigh an chuid eile acu go Coill Eochaill ag baint mo chrochair de bharr géaga. Ach tá súil le Rí na nGrást a'm go bhfuil siad uilig bréagach. 'S go mbeidh mise 's mo mhíle stóirín seal ag gol lena chéile. Mar an bhláth bán ins an ngairdín 'sea mbíonn mo ghrá-sa i dtús an tsamhraidh. Nó na faoileáiníní bána a mbíonn ag snámh ar Loch Éirne. Nó na loinge os cionn an tsáile a mbíonn a dealramh ag dul timpeall. Agus sin mar a mbíonn mo ghrá-sa ag teacht ar ábhailtí i m'intinn. Nach aoibhinn don chábán a mbíonn mo ghrá-sa ag ól ann. 'S nach aoibhinn don chosán a leagann sé a chois ann. Nach aoibhinn don chailín óg deas a gheobhas é le pósadh. Réalt eolais na maidne is crann na soilse an tráthnóna. Nár ba fada nó go bhfaighidh mé uaidh leitir is scéala. Nár ba fada nó go bhfaighidh mé lena oscailt is le léamh í. Nár ba fada nó go bhfeicfidh mé an sagart ina léine. Ór buí inár bpócaí is muid pósta le chéile. Go hálainn. Ana go raibh sí le Úna Bhán le Paul go sí sin fosta go hálainn. Tá sí go hálainn. Níor chas tú í sin fós, sin í an chéad uair. Ní chuala mise sin an chéad uair anois. Ní chuala mé go chasas sin anois ariamh. Bhí sé ar mo fhoghlaim so. Bhí. Rinne tú jab maith. Ó dúirt sé liom go bhfeilfeadh sí mo ghlór, bhí mé ag iarraidh a fhoghlaim. An bhfuil an ceart aige? Bhí sé cliste, bhí sé cliste leis an gcluais. Bhí fhios acu céard a d'oibrigh. Sin cinnte dearfa. Tá a fhios agam ag an Oireachtas an bhliain, an bhliain anois, d'éirigh liom Corn Uí Riada a fháil. Tá mé ag ceapadh an ceann tréan a chas mé ná an Turlach Mór. Sea, sea, cuimhneach liom, ní dhéanfaidh muid dearmad go deo air. Níor chas mé le píosa, b'fhéidir go Bhíodh mise agus Paul in aghaidh a chéile ag an Oireachtas ar nós tá sé seo ach ní bhfuair Corn Uí Riada riamh ach by God bail ó Dhia air fuair Paul é. Bail ó Dhia air. Bhí cúpla punt go na molta ach ná. Agus an raibh snag cinnte. Bhí an Turlach Mór, bhí sé Bhí an Turlach Mór, amhrán Dara bán ach d'éirigh sé Dara isteach againne. Bhí sé seo chuile sheachtain, bhí sé ar nós uncail linn agus sin ceann de na hamhráin agus sin fáth gur fhoghlaim mé an an ómós dhó agus b'fhéidir go dtriailfinn cúpla véarsa ar chuma ar bith. Yeah, casfaidh sé go hálainn. Nár éirigh mé go feargach ar maidin. sin moch Dé Domhnaigh 'gus chuir mé mo chuid bróga orm le dhul go Tír an Fhia. Ins an ngleann a raibh an fear marbh ann 'séard a casadh an Turlach Mór orm 's nár ghearr le dúchan mún is é go gCróicín na hÍ. 'S nár ghlaoigh mé 's riail amuis ar mac amadán is óinseach, cé ná na sclamhais dúchais is mór a chailleadh í. Óra sin agus mo mhallacht gan aon raimhe arís go deo ort, mar is tú thug an coileach óg uaim ba ghleoite ligfeadh glaoch. Muise stop ar ais a bhéal agus ná maslaigh mé chomh mór sin. Deir mo mhionna 's deir mo mhóide, ní mise an t-éan. Mar ní mór go mbeadh go bhrabach ort i dteach na lán-dóite, mar is fear thú bhí go fiúntach i gcónaí i dteach an óil. Muise téir ar ais abhaile 'gus fiafraigh den Nóra. Sin an t-ainm bhí ar an ógbhean is cumhal a cinn. 'S ó na clocha a bhí ar a heasnachaí sa teallach a fuair mé duit é. 'S nár ith sibh bóra gaofar is níor ól sibh beilg buíoch. Muise thug tú a sclabhaire, ní raibh mo deora go réidh, ná rud beag an t-ór sin gan na comharsanaí bheith buíoch. Ach tú fhéin a chrochadh leat é faoi do dhá sciath mhóra, 'gus ní chaithfear an uabhair nó go gcuirfidh mé ort lí. 'S nach bhfuil cuid de leabhar an tseanchais le n-inseacht a'msa fós dhuit, 's nuair a chluineas tú na glórtha beidh na deorachaí leat síos. 'Gus gheobhaidh tú amach san seanchas gur mac leis an Dearg Mór mé, 's más ag troid atá tú thóraíocht seasair romham 's ní bheifear buíoch. Ó nár chuir sé a chodladh gaisce air fhéin in arm is in éadach, 'gus an claidheamh óir ba ghéire gurb éigean leis a fháil. Ach bhí mise 'gus mo speal sa ghiúnna folach ach mo léine, nó gur throid muid a chéile go raibh sé deireanach insa lá. 'S nár ghearr le tinte toirní bhí na hairm bhaint ó chéile, 'gus ag gabháil faoi don ghréin, 'séard b'éigean dhomsa rá, gur ngearr le péire tairbh muid ag fuirse i nGleann an tSléibhe, 'gus i dtuath an fear ó Éirinn fáil amach cé againn ab fhearr. Ach an darna Domhnach tharainn mise nár bhuail mé ar chnáimh a chéile, óir a shín mé é gan bréag, chuir mé meabhrán ina cheann. 'Gus séard a dúirt sé liom ná maróidh mé 'gus molfaidh mé go haer thú. Mar a cosnóidh tú clú Éireann dá mbuíochas ar ball. Beannacht Dé leo. Tá sí an-spórtaí. Amhrán Dara. Amhrán Dara. Sí sna Dara i gcónaí. Tá sí Phádraic. Mé beith mo bhéal Phádraic agus bhí an béal ag imeacht ag an. Sin é sin éirí sí ag luí tinn ort a fad sí. Mar a chéad ag imeacht sin sin cinnte. Tá sé go hálainn. Tá sé go hálainn iad a chloisteáil. Tá tá muid uathasach, tá muid chomh gar dá chéile agus ní bhíonn aon oíche mar seo againn. Ba cheart an oíche mar seo gan fanacht le leithéid an oíche anocht, Oíche Cultúir. Agus nuair a cosí Dé hAoine bheadh chuile dhuine tuirseach nó ceapaim cineál níos am ar bith. Caithfidh muid é a dhéanamh uair sa mhí anois nó uair chuile dhá mhí féin go mbeadh sé ann. Agus a dhul amach beo ar ar díreach. Ar nós tá fir dhéanamh go leor áiteachaí anocht, a dhul amach amach beo. Is dóigh. Michael agus Josie as. Sea, cúpla port a chasadh le cúnamh Dé. Bheadh sé go deas. Bheadh sé go deas mar. Iníon Phádraic, Sa step gcartlann, damhsa. b'fhéidir, freisin. Cartlann. Dhéanfadh tú steipín damhsa, Phádraic? Bhí mo chumsa Phádraic ina leaidín beag agus bhí sé ag casadh amhráin i gcónaí ach casadh an mbeadh Dara agus Deaid i gcónaí ag iarraidh Phádraic a dhul amach ag damhsa. So an chéad uair eile a bheas muid beo ar líne beidh Phádraic ag damhsa. Ní cheapainn é. Níl step ann. Agus ad am san fáth céanna ní raibh mé anois go nó ní mé go Cé sá porfa go bhí chad ní fhéadfadh bheith sin. Tá mí night eile hé Pádraig. Tá tusa ag fáil sos anocht a Phádraig. Táimse ceart anois anocht tá mé breá sásta. Is dóigh go bhfuil sé chomh maith an is fearr ar deireadh a chur leis an oíche. Ach ba mhaith liom arís míle buíochas a ghlacadh le Ealaíon na Gaeltachta as ucht an t-onóir seo agus míle buíochas a ghlacadh le mo chlann faoi leith liom anocht. Bhain mé an-sult as caithfidh mé a rá agus bhí sé an-speisialta. Tá muid an-bhródúil asat as chuile shórt tá tú bainte amach fá bhaile tá tú tá tú sásta chuile dhuine ag leanacht ar aghaidh an an traidisiún ach tá tusa bail ó Dhia ort ar television 's chuile shórt mar sin tá tú ag déanamh iontach so Bhuel bhí múinteoirí uatham. Sin é bhí sí ag iarraidh go ndéanfainn. Fanacht leis. Críochnóidh muid suas do le le amhrán na seanfhocail. Cad déarfá? Go hálainn. Babac an Rí. Babac an Rí, go hálainn. Beidh siad in ann a chasadh in aon chor sa mbaile. Sea. Leath sibhse. Tá pota mór fataí tí Phádraic an Rí, tá pota mór fataí tí Phádraic an Rí. Tá pota mór fataí tí Phádraic an Rí is nach é pota na leathchloch a chuireann siad síos is abhó mo leanna 's abhó mo luí, abhó mo leanna 's cé déarfadh nach í. Nuair bhíos mar bhí tú na cóitseáil, nuair bhíos mar bhí tú na cóitseáil. Nuair bhíos mar bhí tú na cóitseáil, ó tá bidí sin aine sa phluidir i gceann is abhó mo leanna 's abhó mo luí, abhó mo leanna 's cé déarfadh nach í. Nuair bhíos mar bhí tú na gcóla go te, nuair bhíos mar bhí tú na gcóla go te. Nuair bhíos mar bhí tú na gcóla go te, ó tá baba sin aine sa méid na béal is abhó mo leanna 's abhó mo luí, abhó mo leanna 's cé déarfadh nach í. Ó cuir mé cóistí faoi bhabac an rí, ó cuir mé cóistí faoi bhabac an rí. Ó cuir mé cóistí faoi bhabac an rí, ó rith sé an phota ag gliomach is rothaí chur faoi 'gus abhó mo leanna 's abhó mo luí, abhó mo leanna 's cé déarfadh nach í. 'S tá baba 'na codladh i leaba chlúmhaí, tá baba 'na codladh i leaba chlúmhaí. Tá baba 'na codladh i leaba chlúmhaí ó ná dúisigh mo leanna 's cé déarfadh nach í 'gus abhó mo leanna 's abhó mo luí abhó mo leanna 's cé déarfadh nach í. Up scrathachaí!